Biyag Di Tao. Hello, naimbag nga orasyo gagayam. At tuy manan ti pagayam yo, welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Sakbay tintay panang ipatangatang iti sabali manan napakasaritaan. Hello pa'y kada Ma'am Margie Soriano Dolatre, Camacho, and family dita Aringay. Hello kada kayo amin kakabsat ni Ma'am Gloria Agrida, ni Ma'am Catherine Arwag, Wano Arawag, ni Trinidad Bacali, Melinda Balagan, Winnie Obina, ni Jovi Maure, Ti Amor, Rems Amado, Wano Amando, Maricel Concordia, Angel Laura ni Violeta Valdez. Intay nga ro dandanggan ti episode 162. Dito'y darama tayo. Biyag Di Tao. Ay na, nagpintas kamutan Nelson. Kas kalamutan babae. Ay, ni Manang. Anya kamutan Manang Marsing. Ibalikas mo pala tinagan ko ang Nelson. Leslie tinagan ko. Anya? Saanan ang Nelson ita tinagan ko? Babae ang itan. Ha? Ay na, nabayag ka nagtrabaho ijay abroad. Adulakit din ti urnong mo ita. Aywan gaya, Manang Marsing. Saan ka di nga ada anak mo abalasa? Ni Maria ka di ti dakdaka matam, Leslie. Wen Manang. Ayan ni Maria nga anak mo. Napanakilabada iti kabsat ko ijay daya. Ha? Makilablabada lang ni Maria nga anak mo? Wan, amumat amarigrigat kami laang. Kan saan analpas ni Maria ti high school. No kasta nga Rod, makatulong nga kada kayo, Manang. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Leslie? Makatulong nga ka ni Maria. Isar ko iti trabaho. Nga oray saan ang nakaturpos iti high school? Flang! Sana parikot dayta. Adan tupay natulungan nga elementarya latin alpas na? Kasta ka di, Leslie? Wen, Manang Marsing. May pasidong lang iti training ni Maria. Mabalinan. Sana na masapul ti experience na iti trabaho. Aya? Dakal ti sweldo nga oray ken kuana. Nulakit di tinagagkat. Ken nalaing ang makibagay. Nagsaya atin no kasta, Leslie. No interesado kayo, mabalin kayo at tulungan, Manang Marsing. Sayang daytoy nga opportunity para itinapintas to ang masakbayan yo. Asino di bagbagayo asa nga ilit tayo, nanang? Ningay Nelson abakla, Maria anak ko. Nagbakasyon, ket na ibaga na kanyak ang matulungan na kaasumrag iti trabaho. Kasta ka di. Anya nga klase ti trabaho dayta? Jakpay amo, anak ko. Agsarita kayon to no umay dito'y balay. At dala ka no biit papanan na. O sige, nanang. Napintas ka no at trabaho. Kendakkel ti sweldo, anak ko. Ha? Ni? Adda nagsardeng a tricycle iti batog. Nalabit ani Nelson daytan anak ko. Ha? Isungag pa iso ti bimabay ti tricycle, nanang. Sige, orayan ta dito'y balay. Agsarita kayo anaimbang. Kaya't mo ka di nga ituloy ti panagadal mo, Maria. Kaya't ko lang unay ama ng Leslie. Kaya't mo ka di ti makatulong ka ni nanang mo. Kaya't ko lang unay. Ken kaya't mo ti bumakna. Wan No kasta nga Ron, para kan kada ti trabaho. Angem, nas ka nga agsanay ka, Dahito ti pagsayaatan na, Maria. Kabayatan, ti panagsanay mo, adan maawat mo asweldo. Kasta ka di? Ken iti saan nga agbayag, ikuyog kanto iji abroad a pagtrab-trabaho. Tadakkel ti sweldo ijay. Ay, kaya't ko day tama ng Leslie. Interesado ak. Okay, isagana mo dagiti badom. Inton bigat matlaeng. Mabalin mo ti ag-training. Anya nga min a klase ti trabaho day tama ng Leslie. Agsala.
Nunalain ka pa nga agkanta. Okay lata. Ha? Agsala ka nagkanta ko, nam? Ops, amok ti pampanunuta Maria. Oy, nadalos dito at trabaho. Agsala, ken agkanta lang ti aramidem. Awanin sa balipay. Sigurado kan iti dayta, Maria anak ko. Uwan, nanang. Kaya't kayo ang matulungan. Anak ko, Naumakmatan iti kinarigat ti panagbiag tayo. No saan tayo nga umutang? Saan tayo matan amangan? Maria. Nagadun ti utang tayo, nanang. Saan mat nga umdas ti sapsapulok a makilablabada laeng. Ngam agbalin ka adan sir anak ko. Amangan no day ti pakaibabainam dito lugar tayo. Nanang, anyat pilyan yo. Tipan na kaibabain ko, wano ti panagbisin tayo. Ha? Urean niya ditan ti ibagada. Tinapatag, saan tayo nga agbisin, nanang? Anak ko. Sa maysa, kayat ko nga ituloy ti panaghadal ko. Kayat ko ti makaturpos. Ha? Nagadumot a babae dito'y manang Leslie. Asino dagita? Kakaduam nga agsanay nga agsala dagita Maria. Nasken nga agsanay kayo pa'y anaimbag. Sakbay a maipan kayo iti abroad. Manang, Inton rabi iti damo a training eh. Lalaingem. Tapno magustuhan da ka dagiti customer. customer ko nam? Yes, customer. No nalaing ka nga agsala. Ado ti makwartam. Ado ti kwarta a maurur mo. Apay ngay nga ada customer iti panagsanay mi. Gapon, ta ijay club ti pagsanayan nyo. Saan mo nadakdakamat aklab ti pagsanayak, manang? Ay, kunak mano kayat mo ang makatulong iti inam. Saan ka di nga arapaap mo pa nga ituloy ti panagadal mo? Ala, dumngag ka na imbag kanyak, Maria. Nadalos na ito yung trabaho. Adaken kan, no kayat mo ti agaramid iti sana nasayaan. Anya pala ti aramidem, suruto mo na kiti kakaduam, ket agsala kayo ni stage. Jak samat ka ba ulan ti ipapaaramid mo, manang Leslie? Ay, basta surutom dagiti kakaduam. Tuladem, no niya teraramiden ta. Anya? Kwarta ti panunute, Maria. Kalpasan dahil yung aramidem. O, ada na dagos ti kwarta. Ure agsala pa'y lang ti aramidem. Tuladem latan, dagiti kakaduam. Kalpasan dahil nga aramidem. Yawat minton kan ka, titangdan mo nagsala. Anya? Ala, agtignay kan. Inkan iti stage, kat agsala kan. Asino di pabaya ka sarsarita mi tayo, Leslie? Ay, kabarbaro dancer mi dito club, Joey. Apay ka di. Kursunada ka. Napinta sa babae. Kaya't ko ang mama mo. Depende yan sa pressure. Sana parikot dahil ta kanya. Ama munak, Leslie. Saan ka di? Sa bagay, Joey. Amo kabaknang ka. Kabalang ti agbayad iti kabarbaro a babae. Mabilang, ha? Ito iti kwarta. Ay, wow! Nagato a kwarta! Ibagam naman o ti bayad dahil dyan babae. Kayat ko, amam-amo. Apay-api na ayaban nakman ng Leslie? Adag korsonada kan ka a customer. Dak kalagata, daguroray kan ka. Anya? Makitkitam ka di dyan lalaki ngagmay-maysa, iti lamisaan. Dayjay o, ha? Dayjay. Ha? Hala, ingkasit ganan. Ket lalay ngam ti makisarita kan kuhana. Baknang dayta. Sigurado adak kilagatan titid na kan ka. Jak kayat manang. Ay, ay na si kalang arodon ti tultulungan. Si kapati nakararte. Kunak man mo kayat mo agumin awa ti panagbiagyo, ha? Ay naawanan ti adupay asao. Kasaritam lang dadya lalaki. Awanan ti sabali pay. Kwarta, di agururay kan ka, Maria. Papayakas lang mababayin ka. Sanak mo't ngagsidsida iti tao, ha? Sir, Di nakawagan iti, sir. Joey, kung namlatan kanya, ha?
Joey? Sa bagay, gagangay lang ti mabutbutang, wala mabahin. Gaputa, agdadamo ka makisang iti customer. Joey? Drinks? Sa anak nga umininom iti arak, Joey? Ladies drink ti order para kan ka. Aginam ta. Siyak ti makam mo. Ha? Relax. Di ka unagdanag, ha? Nasingputa ka lalaki. Agtalag ka kanya, Gwen. Sige, Joey. Kasta ti kayat ko, Maria. Agsarsarita talang. Awanan ti sa bali pa yung aramidin ta. Isungag kalma ka lang, Gwen. Oh, makitam, dakil agad at tinyawat kan ka ni Joey. Nagsarsarita kayo laeng, ang inikan na kan iti kwartam. Manang Leslie? Day ta di bagbagak. May salaang arabi managsala iti club, at dan kwartam. Ay, da kayo ti panagsinaay mo. Or no sam ti bagim, no kayat mo ti kumita iti dakal apirak. Manang Leslie? Ala, ikanak iti porsyento. Anya porsyentom? Siyempre, tangdan ko anang i-recommenda kan ka ni Joey. No sana ga po kanyak, di mo na mo ni Joey anang itad kan ka iti kwarta. Anya? Ay, mo 20% ak. Nascan nga damat ko kwa. Kumusta ti anak ko, Leslie? Nalpas ka din ti training na. Mapan ka din iti abroad. Awan ti rumba nga pagdanagam kani Maria manang Marsing. Madama pa ilang ti training da mapan iti abroad. Kasta ka di? Yes. Adda itinasayata ka sa sad ni Maria ang anak mo. Apay, saan ka di amabalin nga agawid mat dito'y balay ni Maria? Mailiwak mat na ni ti anak ko. Ay, kwa, saan na mabalin arumwarda? Agtrain-training da nga rod. Nasken nga agsanay daan na imbag. Kalpasan ti training da, ikuyog ko idan iti abroad. No, kasta. Saan laang ani Maria ti may pasidong iti training? No di kat aduda? Correct, manang Marsing. Aduda nga ikuyog ko iti abroad. Kaya't ko ti agawid, manang. Ay, sana mabalin. Apay asa na mabalin. Mailiwakon ko ni nanang. Karaman da ito iti training yo, Maria. Nascan ama erwam kayo amaya dayo iti pamilyayo. Anya? Di mo gamdan ti agawid. No inaramid mo dayta, bagsak ka iti training. May salang ti kayat asawan dayta. Saan ka ama kapan iti abroad? Manang Leslie? Ala, aginanakan. Agsala kay tumanen dito'y club inton rabii. Dayjayan jagur oray kan ka customer. Lalaingam ti makisareta kan kwa na Maria. Manang Leslie? Ay na, dayta ka manen ako na. Baknang dayta alalaki. Sorsorwem, taginam iti ara. Anya? Nuan ado ti mainom mo nga ara. O di, dakdakal ti porsyentong dito'y club. Sa bali lang jay tip nga itid kan ka ti customer. Anya pala ti raramiden. Asit gamon na di alalaki. Kwarta manen, ti agur-uray kan ka. Manang Leslie? Oy, bakit? Anya tinapasama kan ka? Apay nga masidag ka dito eh. Kasta pa'y tilangam, ha? Kaya't kung dagawid. Kaya't ang tag-training. Anya? Jay lalaki anang i-table kanyak. Sa bali ti kayat na mapasamak. Dadael ka din ti ulom? Triplet itinakan ka dahi di lalaki. Basta pagustuam iti kayat na. Saan? Diyak ka ba lang ti paparamid na kanyak? Anya? Anusak tag-training iti dayto a club basta sa anak ngagbalin na babayada na babae. Ay! Agsala laang taramidok ditoy, tapno makabrodak manang. Sa bali na saritaan nagbalinak pa'y ababayada na babae. Apay nakariin ka pa lang, Maria. Saan ka makaina na iti dahi tangar aramidem? Pampanunutot ni nanang ko. Ay na, di mo pagdanagan ti ina, Maria. Nagsarita kami, idi na minsan nga aldaw. No kasta, nagawid ka iti lugar tayo. When? Mabalin ka di tagpakada. Kaya't ko nga ikan ni nanang iti kwartana. Ay, Wes! Saan ka mabalin arumwar? Saan pa'y analpas si training mo dito club? Ited mo langan kanyak ti kwarta, ta siya kung ti mangyawat ka ni nanang mo.
Sigurado ka? Wen! Siya ko di mangyawat ka ni nanang mo. Total, agawi da kinton madamdama iti lugar tayo. Nagadumot tan da ito a kwarta, Leslie. Wen manang Marsing, sapol ni Maria dayta. Madama pa'y laang ti training na. Ngam agsweldon iti dakkel. Dayta, di bagbagak idi na Marsing. Leslie, anya ngamin at talaga ti trabaho ti anak ko. Agsala lang. Awanin ti sabali pa'y nga ramidin na. Naglaka pagsapulan, ken dakkel ti sweldo na. Leslie, Iti saan nga agbayag, kakuyog kunto na mapan iti abroad. Nasken ngamin ang makasursuro da pa na imbag iti Pilipinas. Sakbay nga agtrabaho da iti abroad. Dakdakkel ati masapulan da iti abroad. $2 ti sapulan na. Iso abumaknang kayon iti mabiit. Kumusta ni Nanang? Nasaya at mo't Maria, awan ti rumba nga pagdanagam ka ni nanang mo. Aywan gayam, talo lang nga daw ti Orion, malpasan jay visa yung agtrabaho iti abroad. Ha? Inasikaso mi amin na papeles yo. Libre amin ti transportasyon yo amayakar iti sabali a lugar. Ha? Mayakar kami iti sabali ang lugar ko, Nam. When? Sakbay ti flight nyo, mapan kayo pa iti sabali a branch ti club. Nasken a mairwam kayo iti biyahe. Anya? Saan lamay may sa apagilyan ti paparan nyo? Ado apagilyan? Itampay laeng, ibagbagakon kan ka Maria. Irwam mon ti maya dayo ka ni nanang mo, ha? Sigurado nga agbayag ka iti abroad. Kumusta kan Maria? Sa anak nga okay. Kaya't kung taagawid iti balay mi ngam laplap danak ni Manang Leslie. Di kagdanag Maria. Makaawid kanto ni Jibalayo. Anyat kaya't masawan, Joey. Nabayagan nga under surveillance da ito yaklab. Agrara ira itan ti human trafficking. Ha? Itamat la arabi. Das ka na makapanaw kan. Dumtangan dagiti kakadwak apan nakabagiti linteg. May saka a pulis. Juan Maria, may saak nga undercover agent. Nabayagan na palpaliwag da ito yaklab. Kamang ti sindikato ti akin kukuha iti da ito yaklab. Apakaibilangan ti recruiter da ani Leslie. Anya? Madam Damalang, dumtengen dagiti operatiba. Pumanaw ka niti dayto a lugar. Tapno saan ka mairaman na matilayo, Maria. Terasam, ikagumam ti makaadayo iti dayto a lugar. Ay napanan nga taday ti a Maria. Awan meten. Nagpakadala nga dagatangan na di tarwar. Ngam nagbayag. Ay nagloko na di a babae. Ray daytoy! Awan ti agtigday ti dakas! Ada pulis! Ala! Apoy ay! Leslie! Arestado ka! Ay! Di na kusasan na, Joey! Pang-aasim! Awan ti amuak! Inosente ak! Ije presento ti pagpalawagan nyo iti boss mo, Leslie. Nabayagan nga under surveillance da ito a club. Ay! Joey! Pulis ka gayam! Wan, Leslie? Ala, sumurot kayo kada kami, ije presento! Ay, Joey, maasi ka kanyak. Di nakiraman dito eh. Tanakasaganak nga agbalbaliw. Ay, diyan kayo di may balod. Ikarik, sarde nga kung di kasi ang trabaho. Ay, diyan kayo di may balod. Diyos ko, kastagayam tinapasama ka na ko. Wala nang. Ay na, imbaglakit tin tadimtang dagiti pulis iti dayja club. Panggap na kami gayam nga ilako ijabal lasiw taaw. Diyos ko, Dakkel ti utang ko na imbaganakam ka ni Sir Joey. Isutin ang ibaga kanya kapumanaw ako iti dayja a lugar. Tapno saan na kamay raman ang matiliw. anak ko. Sigurado ang natiliw damot na ni Manang Leslie. Kamang gayam iti human trafficking syndicate. Iawanan bain abakla. Kabailan na gayam nga ilako ti mismo akaruba na. Nanang, Nasaya at mata na tiliwdan. Malungsot da itan iti pagbalutan. uwan nga rod nanang. Maria anak ko. Naimbaglakit din anak ko.
ta nakapanaw ka iti dayta a lugar. Uwan nga rod, nanang. Isong agyaman tayo ka ni Apo Diyos. No nasaya at aramid mo, di nakantubaybayan ti Diyos. Ilisi na ka iti anyaman, apakay sagmakam. Ngam no managdakdakas ka, sigurado amadusa ka. Bueno gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito idarama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring. Eli Palacio. Isagsagot kata kayo ti YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Agiyaman kami.